ja nüüd on jõud järg siis sellisele ajale, et nagu te kuulsite, meie rahvas suure ühistööna on saanud valmis ühe niisugune kaanetatud raamatu, kus on siis põhiliselt suurem osa just Vao külast. Ja selle raamatu ma pühendasin just sellele vabadusele, kelle võitsid välja meie külade mehed. Ja teiseks, see on 90 aastat tagasi, kui tuli võit. Ja teiseks just 164. aasta koolile. Siin on sees, hakkab Vao küla pildist. On need, kes langesid kangelastena sõjas. Reismann Johannes, Tambor Eduard, Vao Johannes, Kärner on Vao küla mehed. Kärner Otto Kalitsa külast, Essing Gustav Puivere külast. Eile istutasime puud Merja kivikangrule, mis 2008. aastal sai valmis, kus on nelja küla, kõik kadunud külad, kivi alee. See võite sealt vaatama minna. Ja seal on ka kangelased nendest esimesest neljast külast. Järgneb Kaitseliidu ja kodukaitse Vao mõis, Vao pargist, Vao leiust, suurte raha leiust, mis välja kaevati 600 münti ja see on meil muusiumis magasiaid. Väga palju on rahvapärimusi, mis on Anton Pippergi poolt koostatud ja oli toiul Elve sahtlis. Ja paljud ei teagi, et võibolla Vao ei ole ainult üks Vao küla, vaid kuni 44. aastani oli olemas Vao asundus ja Vao küla. Vao asundus sai sellest, mis jaotati mõis. Ja Vao küla on see, mis hakkas Vao poe juurest peale ja läks Müüsleri metsani. Ja siin on siis ka need talunikud 38. aasta nimega. Järgnevad siis ka need inimesed, kes praegu elavad sees. On siia kirja pandud hariduselust on tükk sees ja siin võite leida ka isegi nime, kui sa oled siin selle kooli lõpetanud, aga võid ka mitte leida, kui ei ole järsku õigel ajal lõpetanud. Ja sellest need andmed on mitmest kohast võetud ja järgnevad siis meenutuses paljudest, no mõnedest õpetajatest ja mõnedest kooli lõpetajatest. Väga huvitavalt Endel Lang, ma palusin, et ta kirjutaks ühest Vao küla ja Vao koolist kasvanud poisi mälestust ühest talust. Ja ta on väga hästi välja kukkunud see. Me elasime täpselt kõik sellises talus, nagu tema ongi jutustanud. On ka koloosi või sovhoosi ajad, mis suused koloosid ja sovhoosid. On üks rubriik, palupisarais märtsipäevad. Eriti on paindud meie tublile mehele luubrigitele, ka lapsed on täna siin. Aga väga vahva osa on just uus Vao küla. Vao küla tänapäev. Ja teine osa ka killukesi just Tammiku külast. Mahtus siia ära ja seda on siis koostanud Kalju Jalakas ja meie luule värsside seada Ele Kriisa Jalakas. Ja ka on Kalitsa küla selline see raamat. Ega kool ei olegi veel lõppenud. Lauluõpetajad on alles ja tänane ühislaulmine, kui eile lauldi suuri isama laulusi, siis meie laulame täna kõik koolilaulud. Nii, marsime ka! Mängumeeste pilli, Eela ja Õitse, armas kodumaa. Mängumeeste pilli, Eela ja Õitse, armas kodumaa. Lindude kodumaa.
Thank you.